Hello, Mising appíngém kumpasudung, Bhobesh Patir. Odokké silo hoise 4 February. Nolumpé appíngé kintu ngopé 4, 5, 6, 7. Édé 4 din longé so ngolukké Youth Festival dung sé Kareng Sapori so. Silo dung first day silo longé, first longé. Silo ngo kangkapé gídung first longé so nolu léngkan biye ajjoko. Séko séko nolu kangkapé gípé émna ludi tini, 6, 7, 8 kídí do. Nolu sé video sém kapotoka, odokké séko sé gílatomadi nolumsin appíngém léngkan biye silok poristiti sém kapé kapé idagji. Odokké ngolu gadanna sé jitu poristiti lampu bebel banner bém kabegé dupé. Let TMPK become the weapon of change. Education is the most powerful weapon we can use to change the world. Nelson Mandela ké lunamé poripé mílo ngolu asolote education jodi thake ngolukké kera mana mage kama main ostro hisape ngolu education sé mane ngolu porinam sé ngolu আগবঢ়াই লাগে পায়। Odokké কেৱল স্বায়ত্তশাসন নহয়, এখন সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক আৰু প্ৰগতিশীল সমাজ গঢ়াৰ আমাৰ লক্ষ্য। Mising réngam írroi, ngolukké অকল স্বায়ত্তশাসন হ'লেই নহ'ব, ngolukké এটা সুন্দৰ গণতান্ত্ৰিক আৰু প্ৰগতিশীল সমাজ আমাৰ হ'ব লাগিব। Léngkan biye bélé kapé kapo kapopé decoration ém idagji, gate bém kato কিমান ধুনীয়াকে বনাইছে। Gate bém ajo léngkan bipopé. Bélé hoise 9 Mising Youth Festival, Kareng Sapori, 4, 5, 6, 7 February. Kangkano battak, gíla kokki mota gate bém. Supak mépak kumto agerém gerla dung, nolumpé appíngé kindo, ngolukké Mising homaj so, bojérungko ngoluk Mising légapé, ui amopé gíkuné dung, bojérungko sohidné tani dung, bulum ngolu mépa paye, buluk gernam ager kídém ngolu kinpaye. Abu jonam dém ngolu abu gam jonggela mimagam momam. Mépa kumtom agerém supak gerap takbong, supak ako télé ngolukké main jitu gate tém, yako sugeng agerém gerye, supak appíngé rélakpé gídak. Gate tok yabo sukeng agerém gerap takbo, supak odokké ngolukké murong ukum sém unmochon iye kali pole. Mising kasi suna milu ruksin erbur kumadong. Odokké supak gangging síké agerdém gerdung ba ngolukké ekolok gam sarpé jugela gangging dém oke. Gangging mane nolupé kintu ngolu namghor émna lulado, ngolu lekelok kobong Donyi Polo, mane Donyi Polo tani ngolu namghor ém, mane gangging ém punggel do ngolu kam. Ata ba ngolu tani ata pupo darpo lulado pé, sé gangging ém ngolu lekelok kobong, ngolu oinu tani kídí ba namghor ém ka, simsiro ba namghor ém oke, kintu ngolukké original Donyi Polo lokké, sé gangging. Bike bomtakla. Bike.